Ih zanc naaiv yie nyei oc. Yie dorh duqv tongv caux za'wuoqc dapv jienv naaiv taux naaiv daaih liuz, maaih wuov ndiev dauh jangx nyiex gaax jauv daaih wuov. Wuov ndau miuc faanx norm dorngx naaiv juix daaih. Naaiv juix deix oc, ndau wuov faanx naaiv. Ndau zuqc faaux taux jiex mbong guaix naaiv oc, jienv yiem jiex guaix naaiv. Juix dingc aqv, mienh muoz-doic aqv. Faaux gau haaix hnyouv sie nzengc njiec daaih. Hnaangx yaac mv dorh, yaac mv maaih hmeiv, lorz mv duqv hnaangx nyanc kouv dieqc. Zuqc nor saau gaeqv jiou daaih bietv. Duqv ndongc haaix camv fai? Norm mv zeiz nduov. Ndau deix maaih nyungc norm naaiv hnyouv ga'naaiv jiou mv bei naaiv. Uv naaiv, jiou mv bei. Naaiv, mv zeiz benx nyanc nyei jiou mv bei lorqc. Uv, mangc gaax dauh. Uv, naaiv duqv camv nyei niaa buix jienv taux daaih. Se guaax naaiv, kouv daic orqc. Mv daic duqv loh, taux dorngx daaih. Aengx oix faaux nyei fai? Mv faaux loh, mv longc aqv. Faaux nor mbuo faaux jiex doix zanc hlang norm naaiv. Ok, nyungc nor nor yie mbuo duqv mbu'naaiv nor yie mbuo longx hnyouv haic loh, yie mbuo zueiz ndau nziaauc loh, yie mbuo nzueic dingc aqv, hlo hlo. Dingc loh, yie mbuo duqv mbu'naaiv liuz mbuo dingc. Naaiv ninh mbuo maaih jiou mienh, gaeqv jiou mienh se hnangv nor oc. Naaiv yie mbuo gaeqv gaeqv daaih hnangv nor dapv jienv saah hnangv nor maaic naaiv, naaiv zeiz naaiv jiou mbiuc. Ngaamv nyei lorqc, ngaamv nyei. Naaiv ninh maaih jiou mienh, Janx-Laauv lorqc, yie mbuo caux jienv ninh mbuo maaih jiou lorqc, mv baac ih zanc yie mv maaih zanc. Jiex loh maaih jiou hnangv nor oc. Yie mbuo zuqc naaiv jienv norm mbuo naaiv, naaiv jienv mbuo naaiv เสียภาษี nyei, sticker, bun hungh jaa liuz mbuo cingx daaih haih maaiz. Naaiv ninh mbuo yietc muonz maaiz daaih hnangv nor oc. Naaiv yie mbuo dorh mbuo mienh muoz-doic daaih mangc naaiv maaiz jiou daaih hnangv nor. Naaiv, mv dauh baac ส่งไปถึงทั่วโลกเลยแหละ Naaiv jiex yangh daaih naaiv oc. Jiex yangh. เห็ดช็อปนี่มันได้น้อย เห็ดช็อปบ่มีจั่งใด๋ค่ะ มาขายนี่นะ อันนี้เห็ดช็อป Mv nyungc gaengh hlo, mv nyungc gaengh maaih camv, naaiv zoqc haic, mv nyungc maaih jangx, mv nyungc maaih camv. Mangc naaiv wuov hnoi mbuo, wuov hnoi yie mbuo gaeqv dongh naaiv oc, yie mbuo gaeqv dongh wuov jiex wuov, yie mbuo dorh jienv mbuo mingh gau, yie mbuo gaeqv ziux bun mbuo mangc wuov. Ih hnoi yie mbuo gaeqv daaih liuz mbuo daaih maaic naaiv. Wuov ziux deix hnangv nor liuz, njang hnoi, njang hnoi mangc gaax yie mbuo aengx dorh jienv mbuo aengx mingh ganh norm dorngx, mbuo aengx ganh lorz nyungc, yie mbuo lorz jiou yangh wuov nyungc. Ndau wuov mbu'naaiv hnangv, ndau wuov mienh muoz-doic, ndau wuov hnangv nor se bun mbuo mangc deix hnangv nor deix, njang hnoi mbuo ganh aengx mangc gaax, mangc gaax ninh nziang gaax yietc i ndongh duqv mbu'ziex. O, naaic duqv 10 paauh lengh niaa naaic. I ndongh duqv 10 paauh lengh. พากย์ไปพร้อม จากภาษาเมียน จากภาษาเวียด ภาษาเมียน เป๊ปซี่ เป๊ปซี่จะหาเขาตู้เย็น เบียร์ก็มีได้นะ เป๊ปซี่เอามานำด้วย เป๊ปซี่ก็เอามานำว่าซั่น ຢ້ານເຈົ້ານາຍມັນເປືອງ. ເຈົ້າຊິກັບຄືນແລ້ວຈະເຂົ້າສວນຕິ ເຂົ້າສວນ ຈະເຂົ້າສວນ. ໂອເຄ ໂອເຄ hnangv nor ndaangc oc, ziux deix bun mbuo mangc naaiv. ໄກ່ເຈົ້າເອົາເມືອໝົດແລ້ວບໍ່? ເອົາໄປໝົດແລ້ວ. ໄກ່ນ້ອຍນະ ເອົາເມືອແລ້ວຫວາ? ຢາກໄດ້ບໍ່? ບໍ່ ຖາມຊື່ໆ ເອົາໄປ ຖາມ ເອົາໄປໝົດແລ້ວ. ເຈົ້າໄດ້ເອົາໄກ່ເມືອໝົດແລ້ວບໍ່ ຫຼືຍັງ? ເຈົ້າໄກ່ເມືອ. ໂອເຄ hnangv nor hnangv oc. Njang hnoi mbuo daaih dorh jienv mbuo mingh mangc gaax mingh taux. ເຈົ້າໄກ່ ເຈົ້າໄກ່ເມືອບ້ານແລ້ວ. Mbuo fiev ziangx oc, fiev ziangx liuz mbuo dorh daaih kangx jienv. Ga'naaiv ndeic ndau wuov, mv deix maaih deix. Liuz fiev ziangx aqv, liuz mbuo kangx jienv liuz aengx ndau deix naaiv. Ndau deix naaiv yie mbuo gorqv-jangx fiev hnangv nor, fiev buov buov nzengc, guaix nzengc, guaix maengx jiuv, guaix maengx jiuv daaih liuz hnangv nor nzueic nyei oc. Mv maaih da'faam aqv. Ndau mv deix naaiv, deix naaiv yie mbuo mv gaengh duqv guaix. Ndau nzormc mv deix naaiv yie mbuo ziqv zuoqc daaih nyanc aqv. Ih hnoi mbuo gaeqv duqv mbuo naaiv, mienh muoz-doic, cingx mv duqv ziux dongh wuov nzueic nyei deix, mv baac jangx mbuo maaic wuov yaac mv gaengh mv duqv ziux orqc. Liuz ndau wuov gaeqv daaih hnangv nor liuz, dorh taux naaiv dorngx daaih. Lunx wuov deix mv nqoi deix mbuo maaic mi'aqv orqc. Liuz ih hnoi gaeqv duqv hnangv nor. Mangc naaiv hnangv nor, gu'guaih nqoi nie liuz, fiev daaih hnangv nor. Puix nqaai daaih nor mbuo, wuov maaih janx maaiz nyei, maaih mienh maaiz nyei orqc. Zuqc hnangv nor fiev oc. Wuov zeiz mbuo taux naaiv, ninh mbuo nyei puix jiou dorngx daaih. Daaih mbuo bun faaux naaiv guaix hnangv nor puix oc. Hnangv nor puix. Jienv naaiv puix ndau deix naaiv liuz, puix jiou hnangv nor. Liuz, ziux deix bun mbuo mangc daaih, yie mbuo zoux ziangx hietv jienv guaix puix jienv liuz, mbuo daaih aengx ziux deix bun mbuo mangc oc. Ih hnoi yie mbuo aengx mingh gaeqv duqv nyungc jiou oc. Naaiv gaeqv daaih, daaih naaiv maaic. Maaic jiou mienh nor naaiv. Maaic jiou mienh daaih mv zeiz lamh jienv mbong gaeqv maaic. Jiou dongh naaiv ih hnoi gaeqv naaiv, naaiv gaeqv daauh nzunc jiou hnangv nor. Gaeqv duqv dongh nyungc jiou. Gaeqv daauh nzunc gaeqv daaih maaic nyungc jiou. Jiou yangh douz haav lengh wuov longh wuov. Tov ndau naaiv jiou yangh. Mv nyungc aqv, ndau wuov ninh mbuo heuc candy cap nor. Naaiv gaeqv, kuv jangv hoqc gaeqv daauh nzunc mv nyungc aqv. Jiou yangh jiou dien nyungc mbuo gaeqv lauh deix lorqc. Ndau daaih gaeqv taux daaih ginv, aengx ginv duqv jiou yangh. Hnangv nor ninh mbuo maaiz daaih ndui ndui naaiv. Mv deix hnangv nor. Daaih nziang ninh mbuo hnangv nor oc. Nziang. Candy, candy. Bun maa laaix mingh ต้องถึงบ้านแน่ละ ไปแปลงรถก่อน ไปเอารถไปเข้าช็อปก่อน รถอีหยังมันก็ไปกินแต่ช็อปเลย เขาสั่ง เขาต้องหาเบอร์รี่ช็อป Mv dauh naaiv ninh funx nyaanh, nziang ziangx ninh funx nyaanh. Mbuo haaix dauh nor buatc naaiv longc nyaanh tengx mv dauh dauh tov, maaih nyaanh camv. Mbuo nyanc daaih nyei korx nor. วันนี้ได้ค่าน้ำมันแน่นอนละ ไปรอบมันจะสี่หก อยู่ซื่อๆ ก็ได้ 280 Yie mbuo mingh saau daaih dangh hnangv, mv baac duqv mbuo naaiv hnangv nor oc. Yie mbuo mienh muoz-doic mangc hnangv nor. A'hnoi duqv gauh camv deix. Ih hnoi duqv deix dien hnangv, mbuo niouv cie mingh saau hnangv. เก็บเห็ดมีแต่จักชั่วโมงหนึ่งนี่นะ เก็บเห็ดบ่ฮอด พอ 3 ชั่วโมงหนึ่งนี่นะ บ่ได้ฮอดนะ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้ 280